Pullano Shanjakaham, Jokangai Tongai, Rankaki Maretikin, Takubukuk, Mapani Shaman, Anishat Kalaike, Anishaku Shurokno. Ang kini hay no hay mapay mani hingkay, kuyagin kakang Japakimum, kini Karbong ng Dr. Bubek kay Eni Jomakiano Rugi, Jakoshi Kagari tong Marok no ti, kay siya clear kay Shiwanu. Ang adino je guigin plasmid hay jako kagak marok. Aborok lukurok no belay kagugari tong baikha. Ang borok ni reaction go mani. Actually ang lukurok no kung hamya kaina nai mani ya. Lukurok no kagui tong kung eba hamya wan kubi tong kung abo hay sana nai mani ya. Adino ang sarang waika abo hay rogo. Ringka ka on the spot matangka. Jeko beri borok ba. Kubi hamya kahamga cheri ngai jakliya. Hakka step naharzakha. Inge step naharzak ni bisingo bo. Jaklan second plasmid kaika apuro ba ang chemical borok banang bai. Karangani ngai ka. Karang ang beri ni bakapi ko kangai pe ka. Ang tangke karangani ngai mani bo bai karang mangya. But at the last momento ani korok ka borok ni tuki ang karangay mangka. Karangay mang mani yagulo. Tabo bini bukuki sirai kok kanaka. Kanamani bagay ang belay no katong kake kabotong toka. Ang ngayo, joko loko ni kani, joko chiniki prasya go pangay tongay okra chakra ke anise kusurok. Joko no, koma play na ni intun no ni kani ang koma shano. Kam mihingan ke chini borong bunang kani ukloba ang je ko yakako samaro. Abu belay no chari ang gosika. Kam mihimala ko ang chiri bangay jaglia ang kada siya ko biyang hingkabo A2B ya A2B ni sao. Take no bo A2B ya Assistant Professor of Philosophy Department ni. Ang ajoga black can sanga tong mani. Ang asaka can sanga tong mani a insinga no ti pulla ni sumi pai kagora. Ang ay jepu patka media ro. Bai ko sanga nang tangka. Apu bang songi mayang tangka. Karon asaka can sanga tong mani a can sanga ngang kuluwi say manliya. Black can sanga tong mani bagi ani Clip of town ni kangka, bo HUD ya, bo kaya Assistant Professor of Philosophy Department. Hingkay tabuk over mengayoan, bo kakoroka chini borok, chini kungbara ni bisin bo kaya Doctor Professor Koregon Furunay Tongnay. Hingkay bini uklogo kuno hamya te over hay kere mungo kapay tum, bini uklogo kok silka mungo ka antun. Hani an nogo ni tani over no koyo ani kamungo. Kaya tong kangke, no kani, kesa hay no hay yak, nakang mung kangke mo, hambay.